The headgear, the crowning glory of women's cultural fashion all over the world. Each of them unique in their own way. Likewise in Sarawak, we are blessed with a diverse range of traditional female headgears, majestically representing the various ethnic communities of the land. Together with anthropologist Dr. Wei Lin J. Hom, our mission in this series is to hunt for the most iconic female headgears in Sarawak and share our findings with all of you. So join us in our cultural exploration exclusively in headgear hunting. Previously on Headgear Hunting, we featured the Serbang, the majestic and mystical headgear of the Melanau women. From Mukah, our hunt continues to Miri, the beautiful coastal city in northeastern Sarawak. Our trip to the Seahorse City coincided with the Semarak Unity Keluarga Malaysia program that took place at the Miri City Fan Recreation Park. It is here that we came across the Jati Miriak exhibition booth. Not much is known about the Jati Miriak ethnic group, believed to be the original settlers along the Miri River. One thing for sure is that the females were sporting a rather unique looking headgear. In order to find out more about this headgear, we met up with Puan Rosiah Ali, Vice President of the Jati Miriak Association here in Miri. Apa yang menarik perhatian saya ialah pemakaian kepala atau headgear yang sedang dipakai oleh Puan Rosiah sekarang ni. Nama dia kita panggil sikong. Sikong. Sikong adalah pemakaian waktu kita berkebun sebenarnya. Waktu berkebun untuk melindung dari matahari. Macam ni lah pakaian dia, melindung dari matahari. Kita boleh buka waktu kita berpeluh, kita boleh macam untuk mengelap. Boleh digunakan waktu majlis keramaian. Ada pemakaian dia. Kalau kita pergi pertanian, kita cuma gunakan yang atas kepala ni. Okey. Ini sikong. Dari segi jenis kain yang digunakan, adakah ada kain-kain tertentu untuk masa-masa tertentu? Kalau masa dulu, kalau kita pergi pertanian, kain biasalah. Kalau dulu kita menggunakan, kita panggil dulu belacu. Belacu itu bahasa Miriak kan, bahasa itu kita gunakan belacu lah untuk kita ke sawah. Tapi kalau kita pergi majlis, kita sudah guna nama kain baldu. Okey, kain baldu. Dan untuk kepala kita menggunakan memang kain biasalah. Kain biasa. Disulam. Dulu menulamkan kain untuk kepala lah. Kalau macam yang Puan Rosiah pakai ni? Kain batik. Kain batik. Batik. Pasal batik tu memang sudah jadi tradisi kita lah, menggunakan batik selamanya lah. Senang nak dapat sebenarnya lah. Kalau dulu susah mau cari kain, cuma kain belacu orang panggil ada. Saya pun tak pernah tengok lagi kain belacu itu. Mungkin saya dah pernah tengok tapi tak tahu nama dia. Macam dia kain putih tapi dia tebal. Okey. Jenis kain itu memang pakai orang pergi pertanian lah. Datuk saya dan nenek saya bawa cerita juga, bapak saya bawa. Kita menggunakan kulit kayu. Kulit kayu dipukul-pukul lah untuk buat topi dia orang, baju dia orang boleh dia orang buat. Kenapa tradisi ini dikekalkan sehingga hari ini walaupun tidak menanam padi? Okey, sebab asal usulnya adalah untuk melindungi kepala dan muka daripada cahaya matahari. Betul. Jadi kita dulu kan kita belum menggunakan tudung. Kita tak ada apa. Kita akan meneruskan kepala kita memang ditutup lah. Jadi kita menggunakan sikong. And then sikong ada pemakaian sebelum kita bertudung. Dan banyak kegunaan dia. Melambangkan ia adalah orang mirip.
Bila orang bersikong ya adalah orang mirip. Jadi ianya seperti sebahagian dari pemakaian harian. Pemakaian harian. Kan. Sebab sikong senang ada kait tutup macam ni sudah. Pada pendapat Puan Rosia, apakah keistimewaan memakainya? Kalau saya tidak memakainya, kalau ada majlis kan, kalau majlis itu misalnya macam ramah tamah berbagai kaum, kita memang menunjukkan kita orang mirip. Kita berbangga dengan bangsa kita lah. Itulah kita mengekalkan pakaian kita. Tidak ada kalau saya tidak memakainya, generasi akan datang mungkin dia tak tahu. Banyak keheranan, kenapa pakai itu? Tak pernah tengok anak cakap macam tu. Nenek pakailah. Jadi ia dipakai seperti selampai ni, fungsinya apa? Kadang-kadang kita ni ada musim kita tak berapa sihat, itu boleh dibuka untuk kita selimut kita kan menjauhkan daripada kesejukan. Ini yang satu. Kita boleh macam kain ni kan, kita boleh menggunakan apa boleh kita simpan dalam ni lah. Sedikit sebanyak dia boleh disimpan sini, menyelamatkan barang kita yang takut tercicir boleh. Okey, jadi sekarang ni dia sikong dan selapai ni dipakaikan bersama. Dan dia seperti sesuatu yang harus dipandangkan bersama. Saya rasa penghasilan headgear ini amat mudah sebab hanya memerlukan sehelai kain. Ya. Nanti boleh tak tunjukkan cara untuk kita memakainya? Boleh. Okay. The first impression I have when I saw the sikong, I thought it was plain, but when I saw it was paired with a costume, it has brought it to another level. It's a complementary accessories, and to make it as a full set of traditional attire for the Jatimir. We learned many things about the origin and attributes of the sikong. This headgear is probably the simplest one that we have come across so far. However, as mentioned by Puan Rosia, sikong has many different versions, each of them requiring a very special way of folding it into shape. So, now it's time to see how the various types of sikong are put together. Masa yang ditunggu-tunggukan, saya amat teruja untuk mempelajari dan juga melihat bagaimana kain itu dilipat menjadi satu pemakaian headgear yang dinamakan sikong. Boleh tak Puan Rosia tunjukkan macam mana kita nak melipatnya dan juga untuk menyiapkannya? Terima kasih. Kita sediakan orang yang tukar melipat dan kita cara ini untuk pergi berkebun. Dipersilakan Puan Jijah. Kita kena ikat dia. Ikat. Okey. Ini cara dia kalau kita buat sendiri macam ni juga. Mata kita mesti tengok yang tengah-tengah tu. Yang tengah-tengah itu boleh menandakan barang tu boleh macam pertemuan. Betul di tengah-tengah. Betul. Mata kita ni. Okay. Tunjukkan dengan mata kita sendiri. Ini adalah untuk pergi berkebun lah. Yang boleh tahan sampai ke petang. Sampai ke petang, sampai bila-bila. Walaupun kena apa semadi, kita yang buka sendiri pun ada buka. Jadi ini adalah pemakaian sikong untuk pergi ke kebun. Yes. Okey, bagaimana pula kalau nak pergi ke acara majlis dan sebagainya? Ini kain kita kalau digunakan kain memang anyaman kita lah. Okey, kain ayam. Boleh. Melipang. Dia pendek sikit. Ada tak warna-warna yang harus dipilih yang tertentu kalau nak ke majlis? Tak semestinya. Kita sudah ada macam ni kan, pakaian kita macam ni sudah ada ya, menunjukkan hitam, kuning, sudah ada. Itu yang lain tu di kepala tu terpulang lah. Batik boleh, tapi sebenarnya bajunya kain berdu lah.
So caranya sama. Dia punya teknik semua memang Semua sama lah. sama. Hanya kain saja Kain, berbeza. Dilintang. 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 Okey. Ini ya, sebab atas ini kita sukalah nak buat apa dia aksesoris dia. Kita ada nak buat apakah kelip-kelip yang cantik-cantik, itu terpulang. Kita boleh pakai tiara macam ni? Boleh. Dulu memang pemakaian orang bila pergi majlis rasa ada kebesaran. Sering juga lah. Jadi pendek lah. Oh, okey. Ini dia pendek. jadi pendek. Ini memang pendek dia kalau. Oh, memang dipendekkan. Dipendekkan. Lepas tu dipinkan. Itulah tadi kata kita adanya. Oh, macam ni. Jadi perbezaan dia, kalau sikong untuk ke kebun, kita harus melipat depannya itu secara bujur kan? Bujur panjang, Bujur panjang, memanjang. Tapi kalau untuk upacara majlis, dia harus dilipat melintang supaya dia pendek dan lagi kita masukkan yang ni ke dalam dan ditambah aksesori untuk mempertingkatkan perhiasan tu. Betul. Kalau ke kebun, kita tak kisahlah kalau sikong dengan selampai itu tak sama. Tak apa. Cuma kita pergi majlis. Majlis dia harus berpadanan. Selapai dengan sikongnya harus berpadanan. Okey. Ya, sangat menarik, sangat simple, tetapi dipertingkatkan perhiasannya tu dengan aksesori tambahan. It is quite intriguing to see how they actually make sikong to look more sophisticated in weddings or in certain kind of occasions where they add in the accessories, and it does look beautiful, especially when they pair it with that black and gold costume, which I was told by Puan Rose that black symbolize soil or earth and the gold or yellow symbolize rice or paddy, So it's very much related to these circles of agricultural activities, and it seems like sikong is one of the requirement to be inside these circles. Before the break, we learned many things about the sikong, the simple yet versatile headgear of the Jati Mirak community. Another headgear that is synonymous to the Miri division is the headgear that belongs to the Orang Ulu, particularly the Kayan ethnic group. In order to learn more about this headgear, we travelled to Taman Tunku in Miri to meet up with Madam Agnes Ajeng, the maker of the headgear of the Kayan woman, known as lavong. Lavong tu maksudnya apa? Ialah lavong maksudnya macam topi. Saya kira macam bahasa Melayu, topi yang saya pakai sekarang. Nama bahasa Kayan tu ialah lavong, nama dia. Ya. Saya dipahamkan ada lavong untuk lelaki, ada lavong untuk perempuan. Ya. Boleh cerita sedikit? Okey. Ya, lavong untuk lelaki ini. Ini topi lelaki. Biasanya macam ada perayaan, macam ada perkahwinan. Tu dia orang mau cari pakai. Kalau masa biasa tidak juga orang pakai. Masa kita pergi parti, macam itulah. Okey. Dan yang ini? Yang ini nama dia lavong pakat lonok. Lavong pakat lonok ini dibuat dari rotan. Tapi rotan ini tidak juga rotan sembarang. Okey. Apa nama rotan yang digunakan untuk? Nama dia rotan waiga. Waiga. Ya, waiga. Yang ini kan? Ya dia ini.
Tapi buat labung Pekalodong ini susah sekali. Orang yang pandai, ada minat baru dapat buat. Sebab kamu tengok kulit dia nih memang halus sekali. Ambil dia punya kulit saja yang atas tuh. Lagi dia nipis dengan kecil-kecilan lagi. Harus diraut halus-halus lah. Ya. Kalau buat dia sebarang, sekiranya macam tak terjadi dia. Sebab memang orang yang pandai dengan panjang sabar. Sebab kamu tengok anyaman dia. Halus kan? Ya, halus. Jadi anyaman ini memang menyerupai akar lunok itu tadi lah. Itu. Itulah dia orang buat macam ada lubang sikit-sikit macam ni. Kalau di sini kan dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 baris. Adakah itu harus 7 baris ataupun? Yang saya pahami ada maksud dia. Yang 7 ini sekiranya macam kita yang ketua masyarakat. Tidak juga dapat sebarangan. Ada juga yang 5. Yang 5 itu kira orang yang rendah sikitlah dari kita, macam itu. Tapi sekarang orang kita dapat juga buat banyak karena susah juga. Susah dapat rotan ke buat ataupun rotan. susah tak anyam? Susah dapat rotan. Susah dapat rotan. Lagi anyaman pun susah, sebab susah, kita perlu bersabar, kelama-lamaan baru kita mau dapat satu, siapkan satu. Daripada proses kita mengambil rotan sampai siap seperti ini, berapa hari diperlukan? Mula ambil rotan tuh dalam hutan, kita jemurkan dulu. Buat dia kering, sudah itu kita buangkan sisik dia macam yang sudah ini. Sisik dia maksudnya ada kulit luar itu. Kulit luar. Buang dia, sudah itu kita jemur dalam 2-3 hari macam tu. Sudah itu kita potong pendek lah, sekira panjang macam ni. Macam inilah anyam dia yang sudah dibuat ni. Jadi nanti yang ini harus dimasukkan ke sini, dianyam sama-sama. Lepas tu yang ini masuk di sini. Dan labung kedua ialah yang Puan Agnes pakai di kepala sekarang ni. Yang ini ada nama tak? Ini nama dia labung sek. Labung sek. Ya, labung sek. Untuk siapa sebenarnya? Ini untuk kita perempuan pakai. Kalau masa hari ramai macam tu, ada perkahwinan, macam ada perayaan hari besar dalam kampung, mana-mana lah ada perayaan. Memang kita mau cari barang pakai, kita kira bangga lah, bangga kita pergi kumpul macam tu. Macam budak-budak sekarang pandai juga dia orang cari labung, sebab dia orang tahu kita sudah biasa pakai masa perayaan. Boleh tak kalau kita tengok yang ini dulu? Boleh ya. Okey, sebab dia amat menarik dari segi bahan yang digunakan untuk menyiapkan labung ni. Oh, yang ini hanya dilekatkan di sini saja. Oh, okey. So kita lihat di sini ada dua bahagian yang dilekatkan di sebelah tepi. Okey, cuba ceritakan sedikit tentang yang ini. Ini dibuat daripada bulu kambing. Bulu kambing. Oh. Tambah dia itu yang dalam ini kita pakai gam lah. Okey. Dulu adakah cara pembuatannya sama ataupun ini adalah yang teknik yang terbaru? Memang yang sama, yang memang dulu yang juga. Sama. Apakah keistimewaan labung ini berbanding dengan yang ini?
Macam saya kira sama saja lah. Sama saja. Sama. Ini pun memang pakai kita perempuan. Ini juga samalah kita perempuan. Kita pakai masa perayaan, sama saja lah. Kalau orang lain selain daripada wanita Kayan pakai labung ni, adakah ianya akan menimbulkan rasa tidak puas hati ataupun siapa saja boleh pakai? Boleh ya, Boleh? siapa saja. Siapa saja Ya, boleh pakai. siapa yang ada pakai saja. Sebab selepas ni saya nak mencuba macam mana merasa memakai headgear ni. Boleh, Memakai ya, labung ni. pakai subah. I do feel that there's a lot of craftsmanship has been contributed into the productions of that particular headgear, which almost resembles to headband basically. When I was looking at the weaving, it was really, really fine in the sense that certain kind of skill is needed, not just to process the rotan itself, but also to connect every line of the 7 different weaving that form into one labung. You got it, pakat lunuk. When looking deeper and dive deeper into the making of peta, there's a lot of technical things that need to be understood in order to have the headgear shape to fit well into one's head.